Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman wa amalan mutaqabbala. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yang kita muliakan dan semoga dimuliakan oleh Allah Ta'ala, Bapak Ketua bersama segenap pengurus Masjid Baitul Amal, yang kita muliakan dan semoga dimuliakan oleh Allah Ta'ala, Imam Masjid Baitul Amal, dan yang kita muliakan dan semoga dimuliakan oleh Allah Ta'ala, Haji Muhir bersama rombongan, seterusnya kaum muslimin, kaum muslimat, tamu-tamu Allah yang berbahagia. Mari kita memuji Allah Ta'ala dengan mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin, dan bersyukur kita kepada Allah Ta'ala karena Allah Ta'ala telah memberikan banyak nikmat untuk kita semua. Untuk itu kita kerjakan perintahnya, kita tinggalkan larangannya. Begitulah cara bersyukur. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kepada kita nikmat yang berlimpah barakah. Amin ya rabbal alamin. Kita perbanyak pula salawat dan salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kita mohonkan kepada Allah Ta'ala semoga selalu dilimpahkan kepada Nabi tercinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan banyaknya kita bersolawat, terlebih-lebih di malam Jumat, di siang Jumat, insyaallah dengan izin Allah Ta'ala kita akan mendapatkan syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hari akhirat nanti. Dan semoga kita semua, khusus yang hadir malam ini di Masjid Baitul Amal, semoga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surganya Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jemaah tamu-tamu Allah yang mulia, ceramah kita malam ini saya beri judul Lelah yang dicintai oleh Allah Ta'ala. Kalau bahasa awak lelah ko ponek. Jadi ada ponek ko yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponek contoh apa yang dicintai oleh Allah Ta'ala, semoga Allah Ta'ala mudahkan ikut yo yang akan awak bahas malam kini. Jemaah tamu-tamu Allah berbahagia, sehingga apabila awak ponek, dan ponek tadi membuat Allah Ta'ala cinta, dibayar Allah Ta'ala balasan ke awak. Apa balasannya Pak Ustaz? Dibayar pahala. Apa balasannya leh? Diampuni dosa. Itu ajanya adoleh di akhirat masuk dalam surga. Jadi mu awak dalam duit ko boponek-ponek. Jangan santai-santai, jangan gontai-gontai. Baik jemaah tamu-tamu Allah yang berbahagia. Lalu lelah apa saja yang membuat Allah cinta ke awak? Ponek jenis apa yang membuat Allah Ta'ala sayang ke awak? Satu, lelah di jalan dakwah. Lelah di jalan dakwah.
Allah Subhanahu wa taala berfirman surah Fussilat. Surah Fussilat kalau tak salah nomor urut surah 41 ayat ke-33. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihah. Apa artinya? Allah Ta'ala berfirman, siapa orang yang lebih baik ucapannya dari orang-orang yang mengajak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan beramal soleh. Kita tengok dalam kitab tafsir, termasuk tafsir Ibnu Katsir, iko ayat yang bercerita tentang dakwah di jalan Allah. Jadi kaum muslimin, kaum muslimat, dakwah tidak sekedar dakwah, sampailah dakwah iko ndaknya ke titik ponek. Ponek awak dek dakwah itu, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala cinta kepada kita. Dan dakwah ini adalah tugas seluruh nabi. Setelah nabi tak ada, tugas kita semua. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izah. Kan begitu kata Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. Jemaah tamu-tamu Allah. Berbicara kita tentang dakwah, bisa dibagi-bagi. Pertama, ada awak yang mendengar. Siapa contoh? Jemaah. Jadi awak malam kini ko berada di jalan dakwah. Jemaah sebagai pendengar. Maka sukolah awak mendengar dakwah iko. Sampai bila Pak Ustaz? Sampai ke titik lelah. Sampai ke titik lelah. Sehingga lelah ketika kita berada di jalan dakwah. Dan lelah itu lillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mencintai kita. Apa contohnya kaum muslimin, kaum muslimat? Hadir awak di Baitul Amal malam itu. Pak Haji, kalau di Baitul Amal ceramah dalam sebulan berapa kali? 4 kali. Ulun ponek dulu. Setuju jemaah kalau ambo nyabui 4 kali tu ulun ponek dulu. Agak lain nampak jawapan. Insya-Allah ulun ponek. Supaya sampai ke titik ponek berapa cara? Tambah. Ada nurul yakin. Masya Allah. Ambo Pak Ustaz, uang Baitul Amal Pak Ustaz. Mulai malam iko, jangan ada istilah awak jamaah Baitul Amal. Jangan ada istilah le awak jamaah Syura wal Fatwa. Jangan ada le istilah jamaah Nur Yakin. Tapi kita iko misinya adalah mendengar dakwah. Jadi kalau 4 kali ulun ponek dulu. Supaya ponek adalah giliran di Syura wal Fatwa. Syura wal Fatwa apa kali sebulan enggak? 8. Masya Allah. Lepas itu kaum muslimin, kaum muslimat adalah Nurul Yakin. Nurul Yakin berapa kali sebulan? 4 kali 3 2 boleh. Itu pahala bapak ibu jemaah. Ndak ketek godang dulu. Ponek tu oleh Pak Ustaz. Ponek tu dia yang membuat Allah sayang ke awak. Kalau 4 kali ulun ponek dulu Pak Haji. Dan awak berdoa pula ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila kajian di siko, datanglah saudara-saudara awak di Syura wal Fatwa kamai. Datang pula di Nurul Yakin kamai. Allahu Akbar.
Ikut cita-cita awak bersama. Nyo makin banyak, makin kodang manfaat. Ambo Pak Haji pengalaman. Hampir setiap bulan, maaf, pergi ceramah ke Ujung Batu. GSSB nomor. Gerakan salat subuh berjamaah. Subuh tak magharib tu. Perlu digaris bawahi. Nyo bedo subuh dan magharib. Baik subuh le. Jadi pengalaman kami di Ujung Batu tu, yang pergi ceramah selalu kian ambo. Kemudian Ustaz Samsul Rizal yang selalu dibawa mengaji kami berdua yang selalu ke Ujung Batu, termasuk Ustaz Bombom. Kami bertiga kok, termasuk Ustaz yang paling selalu dibawa ke kit. Ada namanya gerakan salat subuh berjamaah. Jadi indak masyang-masyang masjid itu mengurus masjid masyang-masyang, tapi mengurus khusus sodo. Contoh, subuh minggu pertama Desember masjid ko. Masjid mana pun di Ujung Batu tu datang seken sodo. Tanyalah sama Ustaz Bombom, tanya masuk Ustaz Samsul Rizal. Isu minggu Desember kedua masjid itu, masjid di Ujung Batu tiba lo seken sodo. Jadi kami kalau kokian ni condok-condok Ustaz Somad lo so. Dia apa? Condok Ustaz Somad Loso, nyo banyak nanti bo. Banyak nanti bo. Dia apa? Dia banyak. Seujung Batu du tibo. Subuh dua. Iko bukan maksud memuji dan tompek lain mewandakan awak siko. Tak ada bertujuan itu Bapak Ibu. Demi Allah, tidak ada bertujuan itu. Kalaupun itu tujuan ambo kan tak salah. Awak mencontoh kepaduan elok. Hebatnya le Pak Haji, lah sudah kajian subuh, makan lomak bersama-sama. Gaya bantai kambingnya apa gaya? Ndak pun bantai kambingnya minimal sate. Cuma sate itu sate Pariaman. Memang orang Pariaman kok ada di mana-mana. Itu setiap subuh. Setiap subuh. Jadi kalau setan bisa setiap subuh Ahad, kalau magoi aso awak lobio bisa. Maka berdoa awak ke Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga setelah puasa ko, apabila ada kajian, apabila di Baitul Amal, Nurul Yakin tiba, Syura wal Fatwa tiba. Syura wal Fatwa buat kajian, tiba Baitul Amal, tiba Nurul Yakin. Nurul Yakin buat kajian, tiba Baitul Amal, tiba Syura Fatwa. Terasalah rahmat Allah turun besok di kampung awak kau. Ponek tu le Pak Ustaz, ikut dia ponek yang membuat Allah jatuh cinta ke awak. Itulah tujuan Allah mengutus para rasul. Rasul tanda adole, awaklah yang melanjutkan Bapak Ibu jemaah. Paling tidak apa tadi? Sebagai pendengar. Berbicara awak jalan dakwah, ada sebagai penceramah. Contohnya ambo. Pak Ustaz, ceramah aku tak ponek Pak Ustaz. Ponek yuponya Pak. Apa ponek ceramah kau? Kau tak ada tujuan apa-apa. Semoga nilainya ada di sisi Allah. Pertama, ponek tenaga. Nyo kadang-kadang Pak Haji 3 sehari, kadang-kadang 5 sehari. Apalagi Jumat esok kau. Subuh ambo di Nurus Salam Paripurna Jalan Taman Sari. Jam 8 di kantor Koperasi Jalan Teratai. Jam 10 akikah anak jemaah. Jam 2 boleh la khutbah. Jam 2 di Masjid Al-Iman Playover Dokek Jalan Nangka.
Sudah asar, balik ke Panam. Sudah maghrib, di Jalan Arengka. Sudah isya, di Jalan Kutilang Sukajadi. 8. Ponek tu. Maka badan ambo nak si gamuk-gamuk. Jarang ustaz mana gamuk ni kecuali ustaz bobob. Dia memanglah gamuk juga kecil juga. Katanya itu maka diberi nama bobob. Nyo kau lahir godang katanya. 8 tu ponek dia tu. Tenaga. Yang kedua ponek suara. Kalau ponek tenaga, bisa di setel. Macam mana cara? Suruh kawan mengisi kalau nak tolak. Sompin ke jemaah. Assalamualaikum Pak. Ambo tak bisa tiba ulang kau dah. Dia apa? Nampak bayang-bayang malaikat mawiknya Pak. Apa hamilnya tu? Berarti ponek ustaz kau ni. Kalau ponek suara, bisa juga istirahat. Ponek apa dalam berdakwah kau? Ponek membaca. Ikonon ponek. Inyo tak bisa sembarang-sembarang sompin. No. Kalau sembarang-sembarang sompin ditimo di jemaah, upos salah, tanggung dosa de ustaz. Tanggung dosa. Makanya ada kadang-kadang ambo kalau ceramah, kalau ndak hafal bono di ambo hadis tu ndak tolok dia ambo baca doh, ambo baca jo maksud. Orang tanggung jawab. Itu jalan dakwah bagi seorang ustaz. Muslimin kaum muslimat. Apalagi maaf ambo ko termasuk orang banyak jemaah kemudian ceramah ke mana-mana. Itu bahan mesti banyak. Nyo kalau itu tawi jo ye, apa kata jemaah? Muak lawak nang itu tawi. Iya tiap hari. Ambo kalau Pekan Bau paling banyak ngisi ceramah itu daerah Bang Haji Muhir. Guru, ceramah bosiko, apa tu tibo yo. Ceramah bo masuk jik nyu tibo yo. Ceramah lu ambo masuk jik nyu tibo yo. Ambo kalau ada jemaah rajin contoh itu pulo ya isau lu ambo deh. Manu ambo ceramah nyu hadir kawi. Awak itu sampai nyu tibo tawi. Awak kan tak sebat Ustaz Samad. Ustaz Samad 10 ceramah 10 berbeza saudara. Awak 10 tampil ceramah itu tawi. Nyu datang tawi. Apa nak kena bangki isau ambo deh. Untunglah sudah ceramah tu bertanya ambo, apa dek tiba pak tawi pak yang ambo. Sonang ambo dengan ceramah ustaz ni. Tapi itu tawinya. Ambo ndak ilmu ambo cari ustaz. Ponek putih ambo cai. Ambo mencai cinta Allah Subhanahu wa taala. Ambo terdiam ambo. Makasih pak kata ambo. Ambo lah kewalahan gara-gara paknya ambo. Manu ambo ceramah apa ado tawi. Ceramah ambo itu ambo. Ambo mencai ponek pak ustaz. Dak ada ko jo ambo di rumah do pak ustaz. Kalau magari ko. Ambo ke masjid. Nampak di ustaz pai ke ambo, pai kamai. Ambo ingin disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuma awak ni isau deh. Isau apa tadi? Mencari bahan. Nyom berceramah pun tak sama menyanyi. Kalau nyanyi tahun 70-an nyanyi tu leh sampai kini suko je orang bau. Tapi kalau ceramah pun orang patang itu aja ni. Kini itu aja ni. Bagi dakwah banyak orang tak suka. Tapi cuba kalau lagu ya. Sejak tahun 70-an lagu tu leh sampai kini suka je bau. Contohkanlah Ustaz. Ayalah boleh contohkanlah. Kau contoh ha. Kopi Ramli yang punya lagu kau lah matinya lah. Tapi orang suka je bau. Aku lagu ha. Alangkah senang dalam hati kalau beristri dua. Bagaikan dunia ini anak yang punya. Istri tua merajuk kembali pada istri muda.
Dua-dua merajuk. Anak kawin 3. Asuko juga pun nak sampai gini. Tapi kalau ceramah itu diulang, ada yang tak suka. Kecuali masjid Baitul Amal. Jemaahnya luar biasa. Walaupun itu tahu sampai di ustaz, dan jemaah tetap yo tiba. Alhamdulillah. Yang ketiga, jalan dakwah ko ada penyandang dana. Ambo ndak ada bertujuan apa-apa. Apalah abang Haji Muhyiddin. Inyo tenan paling ponek lah. Yo ndak? Ambo ndak ada tujuan apa-apa. Bukan berarti minta bo ceramah kamu tahu ndak pun di bonda apa do jadwal ambo banyak. Tapi kenapa ambo sabi beliau lah yang paling ponek Pak Ji? Setuju tak? Dari Gobah ke Dupa. Dupa ke Gobah. Macet je bukan bau tu. Kaum muslimin, kaum muslimat, inyo lo membayu ustaz le. Bobok lo makan le. Ponek. Tanggunglah situ. Tanggunglah situ. Nyapo dicejo kojo. Tapi moga-moga ponek Bang Haji ko, inyo lah hendaknya yang paling disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga besok begitu masuk surga, inyo dibuka, dibawa mai kui inyo. Amin ya rabbal alamin. Dakwah 3 kok ndak bisa berpisah. Ustaz penceramah, dana pendengar. Kalau ndak berkumpul 3 kok ndak ada jalan dakwah. Ustaz hebat, jemaah ndak ada. Papung ceramah. Jemaah banyak, ustaz tak tiba, papung jauh. Ada jemaah, ustaz ada, dana tak ada, tak ustaz tak tiba. Iku seseluwinya punya. Pun ada seselindung lagi. Kaum muslimin ikut yo lelah pertama. Namanya lelah di jalan dakwah. Apabila awak ponek di jalan dakwah sebagai pendengar, sebagai penceramah, sebagai penyandang dana, Allah Subhanahu wa taala cinta kepada orang-orang tersebut. Jemaah tamu-tamu Allah. Yang kedua, lelah mencari nafkah. Lelah mencari nafkah. Itu lelah yang membuat Allah cinta kepada kita. Apa kau jawab Pak? Sebagai petani, lelah Allah cinta. Sebagai nelayan, lelah Allah cinta. Sebagai pedagang, lelah Allah cinta. Jadi kalau awak lelah bekerja, cari nafkah, ndak pun dapat rezeki itu Pak, Allah tetap cinta ke awak. Ada seorang sahabat namanya Sa'ad bin Mu'az. Jadi Bapak Ibu jemaah, bersalamlah Pak Rasulullah dengan Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu. Begitu Rasulullah menyalami Sa'ad bin Mu'az, dicium dek Rasul tangan Sa'ad bin Mu'az. Indah saat yang mencium tangan Rasul, Rasul mencium tangan Sa'ad bin Mu'az. Kenapa dicium dari Rasulullah? Kowi tangan Sa'ad. Kowi. Bapak Ibu jemaah berbahagia. Kemudian dibalikkan oleh Rasulullah, tangannya itu telapak ke bawah, punggung ke atas. Mosyuk. Apa kata Rasulullah menengok tangan Sa'ad Mu'az yang mosyuk tadi, telapak kowi, setelah dicium oleh Rasulullah? Ini tangan yang takkan disentuh oleh api neraka. Apa kerja Sa'ad bin Mu'az? Ketika ditanya oleh Rasulullah, ada apa dengan tangan kau wahai Sa'ad? Ini tangan sang pencari nafkah ya Rasulullah. Untuk menyuapkan makanan ke mulut istri dan anak-anak.
Jadi awak tak bisa pemalih dalam hidup. Kalau pemalih dalam hidup Allah tak suka, maka bekerjalah. Usahakan mendapatkan hasil. Tak mendapatkan hasil, koye tangan jonan dapatnya, punggung tangan jonan hitamnya di angin matahari. Bapak Ibu jemaah, ada ampunan di situ. Ada pahala di situ. Apalagi kalau awak lelah mencari nafkah, dapat untuk makan anak bini, iko pahala paling godang. Dinar yang awak sedekahkan di jalan Allah berpahala. Duit yang awak sedekahkan kepada memerdekakan budak, kata Rasul, berpahala. Duit yang awak sedekahkan kepada orang miskin berpahala. Uponya yang awak bayi makan anak dan bini, itu juga godang pahala. Sesanggui awak bayi makan anak dan bini, ijan ditahan-tahan. Maaf, ijan pilih. Ini banyak gini produksi minta cerai, Pak. Dia apa baik itu? Laki pilih. Ini bisa dihitung-hitung. Ya. Kalau seandainya sebulan sejuta, baik sejuta. Tapi kalau bayi 800, banginya. Kecuali memang tak tolok di awak, itu lain cerita. Awak tak tolok dapat minta je banyak dia. Itu bini salah nak ngeroti. Kalau kau nak piti banyak, jual lah bang. Itu yang mau kita nyobain dulu. Aku makasui ambo, awak bisa membayar sesuai dengan kebutuhan. Tapi kita tahan. Ini tak boleh. Sebab ketika pagi, matahari terbit, ada dua malaikat yang berdoa, kata Rasulullah. Malaikat yang satu berdoa, ganti yang berimpak, termasuk memberi nafkah untuk keluarganya. Malaikat yang satu berdoa, ya Allah, rugikan yang tak berimpak, termasuk yang tak mau memberi nafkah kepada keluarganya. Lalu bagaimana supaya lelah mencari nafkah kok ada nilai kasih sayang Allah? Ikhlas dalam bekerja. Apa contoh ikhlas dalam bekerja? Jangan awak bongi-bongi ke uang rumah awak, mentang-mentang awak ponek. Tiba di rumah, seponek apapun badan tadi di dilu, lah masuk dalam rumah, tetap dengan muka yang ramah. Macam ibu faham juga. Apa Pak Ustaz? Suka laki awak aku apa? Tiangik. Pasnya masuk, buat tiangik itu langsung. Supaya hilang ponek. Kopi angik, begitunya masuk, angkit kopi angik itu langsung. Hilang langsung ponek. Kau lainnya ponek-ponek, tiba di rumah bos, ada ibu sedang lolok. Tambah ponek itu. Hilang keikhlasannya cakor. Jadi pandai-pandai awak. Kau awak selaku kepala keluarga, ponek di rumah, tiba di rumah, jangan ngamuk je bawaan tu. Mandang mama, mandang tuan abang ponek. Ndak lo mandang rumah, ndak cina-cina awak dek donya, awak pulang kerja. Mandang bongi, ndak dia tin bongi. Tapi nan biasa awak termasuk di kampung apa lagi. Orang rumah kadang-kadang sama lo ponek dengan awak. Aku tu hebat ibu-ibu. Kadang ponek lu ibu tu berdua awak. Nyawa sama-sama pergi ke ladang gua. Awak pulang lolok langsung masak loleh. Hebat ibu-ibu. Kan ya tiap bu. Opek bayo nyelok kaji. Kalau ndak elok cakonya ndak jawab dia ibu-ibu. Sesama tang ladang, sesama tang sawah, awak tiba di rumah
berguliang-guliang awak inyo kada pulang suang tenang ibu ponek makin godang pahala dipandang ponek apa sampai di rumah hilang ponek ibu sampai di rumah tambah ponek maka ibu lebih disayang oleh Allah Subhanahu wa taala dengan catatan jangan ngamuk-ngamuk jadi buik jadinya tapi bisiang giliang je lah dorenya tapi sampai lumek lah dor tu ndak henti-henti mudi. Kalian lihat ya. Pulang kerja lolok kalian leh. Kalau kami ndak masak kami dulu. Nah, aduh yang model itu kan lihat ya Bu. Ayo jo kesan. Memang jujur ibu-ibu siko. Nah. Tu masak nasi hanya lang nasi masaknya bisiang tu. Kalian ya pulang bisa lolok langsung. Kami produksi kok, kami betina kok ni. Dalam produksi betina lah ni. Bergerak lalu ke dapur ni. Yang masak aje. Mengamuk. Sampai-sampai cai-cai sendoknya. Mana sendok cakonya? Pegang deh. Aneh sendok cakonya. Kayak tangan nama. Astagfirullahaladzim. Hilang akal. Jadi Bapak Ibu, ponek condok itu ponek disayang oleh Allah apabila awak ikhlas. Mengapa ponek mencari nafkah untuk keluarga? Tapi adole di samping ikhlas apa nama Pak Ustaz? Usahakan yang halal. Uang-uang soleh dulu. Kalau pergi bekerja laki bini posan tang rumah Pak. Apa posan bini tang rumah? Bang. Pergi bekerja bang. Biarlah bang dak membawa apa jua pulang. Biarlah bang dak membawa apa jua pulang. Daripada abang pulang membawa yang dak halal. Allahu Akbar. Ambo selaku istri dan anak-anak tahan lapar, tapi tidak tahan dibakar. Kami tahan lapar, tapi tak tahan dibakar. Maksudnya tidak tahan kami masuk neraka do bang. Sakit lapau bisa kami tahan, tapi sakit dipanggang di api kami tidak bisa menahan. Itu posan bini-bini uang soleh dahulu. Bini awak itu posan doh. Pokok abang pulang. Bawa duit balik. Kalau ndak bawa duit balik, usah pulang. Halal haram nanti dulu. Pokok bawa pulang. Gaya membawa pulang awak nenek bongi je. Iko sodonya. Ya tu Bu. Lain dak. Kotong yo. Kau muslimin ada kisah. Kisah kon telefon ambo sampai tolun. Kalau ala anggap olun ni. Biar ambo semangat. Upola kasan tu ambo sampai apa kata jemaah? Kisah potong jomanya. Tu hilang semangat ambo dia tu. Iko kisah sahih insya-Allah. Datanglah seorang lelaki yang telah beristri dan telah punya anak kepada Imam Syafi'i rahimallahu taala anhu. Mengadulahnya. Apanya? Syekh. Ambo tiba ko Syekh minta nasihat. Tolong nasihat Syekh untuk ambo. Untung-untung dengan nasihat iko ambo, istri dan anak-anak bahagia. Ibarat orang sakit, kalau nak membayi ubek tu tonyon sakit dulu kan gitu. Kok saya salah bayi ubek kok. Nya sakit palo. Terbayu baik kudi. Nak mana ni? Ya apa masalah kata Imam Syafi'i? Kami di rumah tu Syekh tak pernah aman. Berkala dia tahu. Dalam seminggu tu Syekh 8 hari kami bersih salak. Belah dia sehari. Nya seminggu 7 hari nya. Nya pagi kalau 8 hari. Kata Imam Syafi'i, ayo parah tu. Baiklah. Deinyo sekomplek dengan Imam Syafi'i tiba Tu tentu senginek banyak di Imam Syafi'i uang iko.
Bertanya Imam Syafi'i. Engkau bekerja saya lihat setiap hari. Iya Syekh. Berapa gajimu sebulan? Gaji saya sebulan Syekh 5 dirham. 5 dirham? Iya. Begini caranya. Supaya rumah tanggamu aman, temui majikanmu sekarang. Minta kurang gajimu 1 dirham. Memang agak lain nasihatnya. So dia temui majikan, cabut minta nayok gaji. Iko apa tujuan? Minta turun gaji. Tapi dia uang yang bertanya kok, ikut deh. Tidak membantahnya dah. Pai nyokum majikan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Majikanku, ya. Biasa bokojo sebulan gaji 5 dirham. Isu ompek jo baik. Turun sedirham. Apa kata majikan? Siap. Minta turun gaji tentu siap. Minta tambah yang tak siap. Kalau minta turun, siap. Singkat cerita setelah sebulan bokojo, baik gaji ompek dirham. Di bopi ompek dirham tadi pulang. Bope tambah ancu matanggo. 5 jo ancu apa lagi ompek. Datangnya balik ke Imam Syafi'i. Apa ceritanya kata Imam Syafi'i? Makin parah. Makin parah. Temui lagi majikan. Minta kurang lagi 1 dirham. Saya pergi lagi ke rumah majikan saya. Minta kurang lagi 1 dirham. Ya. Siap. Ikut itu dek tu. Kalau awak dapat nasihat contoh itu ya, awak nasihati lah Imam Syafi'i itu balik. Awak nasihati Imam Syafi'i itu, Syekh sadar kau tak ya? Lain nasihat Syekh mana Pak? Kalau awak, tapi dia inyo patuh, tak dia melawannya dah. Pai nyokong majikan. Sampai majikan, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Majikanku, ya. Dulu gaji yang boleh 5. Sudah tu ampek kan? Ya, iswak baijo 3. Kata majikan, siap. Makin siap. Jemaah tamu-tamu Allah yang berbahagia. Setelah sebulan bokojo, dibai gaji 3 dirham dibawa balik. Alhamdulillah bang, ansu-ansu matanggo tenang. Nak berkalanya leh. Dulu kalau suami pergi kerja, pergilah. Kalau balik, baliklah. Kalau tak balik, lantaklah. Kini kalau suami pergi kerja, bantau ke laman. Bertengok sampai tak nampak leh. Baunya masuk. Kalau suami balik, berjapui ke laman. Baidu tangan, habis itu dek mesra gini. Lah bayang-yayangnya kini. Kau tambah kau-kau je. Kini lah bayang. Inyo heran juga Pak. Apa tak bisa contoh iko kok. Bertanya balik ke Imam Syafi'i. Syekh, Alhamdulillah. Nasihat Syekh lah kami jalani. Tu apa hasilnya? Syekh, Alhamdulillah Syekh. Asos rogo matanggo kami kini Syekh. Cuma kami heran juga Syekh. Kok bisa? Ikulah seorang ulama. Ya. Orang beriman itu kan menengok dengan firasat yang luar biasa. Apalagi seorang imam. Apa kata Imam Syafi'i? Wa angko ambo tengok sehari-hari de awak sekomplek Wa angko ambo tengok pai kojo lambe pulang copek. Sementara gaji uang 5 dirham. 2 dirham berarti tidak halal uang bawa pulang. Dia itu matanggo uang tidak tanang. Semenjak 3 dirham kau tanang kan, berarti yang 3 kau halal. Memang uang condok uang kau 3 itu nan pas. Kalau 5 tidak pas, dia uang pai kojo lambe pulang copek. Korupsi wakatu uang kau. Supaya 5 tu berakah, tolong taati waktu kojo. Copek pai lambe pulang. Waang lambe pai copek pulang.
Apa muka sui'i? Ada ketenangan di dalam keberkahan. Bekerja cari nafkah. Beras keringat banting tulang. Dapat alhamdulillah. Tak dapat ada ampunan. Tak dapat ada surga. Tak dapat ada pahala. Kalau dapat lah mantap leh. Tapi syaratnya dua tadi. Ikhlas. Kemudian yang halal. Bu. Oh bu. Kalau malam-malam lolok pas ibu tersinta. Tengok muka suami ibu dulu. Tengok lelok. Itulah muka-muka yang membayangkan ibu Tawi dan anak-anak begitu pai bekerja. Tengok lelok. Bagi ibu yang tak bekerja gue. Tengok mukanya lelok. Itulah muka-muka yang risau. Asopai bekerja. Yang terbayang di inyo apa? Istri dan anak-anak. Tengok tangan. Jika perlu pegang. Itu tangannya sedangnya lolok. Kasar tangan. De apa tu? Kojo bagi. Kau bagi ibu yang di rumah kau. Malam dia kau mulailah buat contoh itu. Tengok muka. Pegang telapak tangan. Tapi pas apa sedang lolok. Dan apa yang pura lolok lah, lolok asli. Bekok mentes kaji malah kau pura lolok apa? Apa kata apa dah mati? Anda dipraktekkan di rumah doa. Tapi bagi ibu yang di rumah apa yang bekerja? Tapi bagi ibu yang kadang-kadang sibuk lupa dua apa le, kalau begitu saling tengok menengok. Apa serius kok? Kok kaji kok? Jangan kau wangi juk ke rumah tu, begitunya lolok, awak ndak lolok. Tengok wajah wang rumah dulu elok. Oh dah ai. Azabnya dek kojo. Menyabik padi. Menolong dodo sawi. Pegang tangan, hidu tangan. Jika perlu hidu kami yang. Lai pun nak buat macam itu. Kau tu guna mengaji. Alam pernah kan? Awak buat insya-Allah contoh itu akan datang. Godang pahala tu Pak. Godang pahala. Pegang tangan sesekali. Begitu sudah salat salam. Begitu salam lamukan pegang. Ya Allah, kau ye tangan laki ambo. Apa ni golak apa? Ikhlas ni kau Pak. Itu semua mencari nafkah untuk anak ikut lelah. Apa dalil Pak Ustaz? Tadi Ustaz ceramah tak ada dalil lah. Kalau dalil tentang lelah berdakwah Ustaz baca tadi. Fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Al-Jumu'ah ayat 10. Setelah salat jangan lolok, bertebaranlah di muka bumi, cari karunia Allah, cari rezeki Allah. Apa bate? Ponek. Ponek seperti itu disayang oleh Allah. Masya Allah. Lama jadi orang Islam kau Pak. Yang ketiga, lelah mengurus anak. Lelah mengurus anak. Apa mau kasih ke pusat? Beda dengan nakah. Mengurus anak yang ambo mau kasih di siko, membawa anak ke surga. Mesti berlelah-lelah awak. Mesti berlelah-lelah. Tak bisa menyogar. Sampai bila Pak Ustaz? Sampai Allah membuat anak tadi umur. Jadi batas tidak dia awak tu Pak. Jangan pernah sekali-kali kau terakhir nak. Kalau ndak juang bubar sudah kau lantaklah situ. Tak bisa rumus tu pakai. Kau terakhir.
Adonan bahaya. Kau terakhir kau nak. Ndak jong bubar sudah kau. Jangan woi bawa naya leh. La ilaha illallah. Mesti berlelah-lelah. Sampai Allah menakdirkan. Itu yang bermaksud mengurus anak di siko. Bukan nakah. Nakah lah bahasa ni. Tapi mengurus anak membawanya ke dalam surga. Awak selaku orang tua mohon maaf. Termasuk ambo nak nyambut siapa-siapa. Lah berhasil awak membeli HP untuk anak awak. Sekolahnya, kalau minta motor, boleh motor. Lah awak urus anak awak contoh itu dulu. Alun dulu. Apa dia itu pusat? Gaya apa yang awak boleh menjerumuskan ini. Betul? Motor yang awak boleh kadang-kadang menjerumuskan ini. Betul Pak? Jadi mengurus anak itu maksudnya mengurus agamanya. Itu bau nama mengurus. Sebab motor tadi, HP tadi mencelakakan ini. Ngurus agamanya. Contoh ringan. Subuh hari. Awak maaf. Selaku orang tua kalau subuh hari, amu atau amu jogong anak untuk salat subuh topik waktu. Jika perlu buat ke masjid. Payah Pak Ustaz, jangan menyerah. Kan nambo sabi judul ceramah awak lelah. Sampai lelah. Buat banyak sistem, buat banyak cara bapunya jadi pai ke masjid. Imbau dulu. Yuang jago yuang. Lazan wang ni. Ndak mempan pakai imbau. Dilocak sengene. Ndak mempan pakai locak. Gangnya dari tempat lolok. Ndak jual mo. Apa yang membuatnya takut? Karet, pakai karet. Ambo pengalaman ambo kalau nyogong anak jago pakai karet. Jadi kan lolok tu bosodiong karet. Yang jago ndak, bosodiong tiknya tu tokoju itu tu menangis. Biarlah. Sampai isu indak payah wak jago nilai. Sampai itu. Bilo dah Ustaz. Sampai bilo lah. Ponek dia Ustaz. Memang ponek tu dia ingin dia Allah. Pulang anak tang sekolah. Tonyo nadon jaknya PR. PR-nya pula kan dibuat pusat. Awak ponek pulang tang kojo mah. Nya ponek yang disukai oleh Allah. Jadi kalau ada anak awak pulang tang sekolah, maaf ya. Ya, mak ada PR-nya. Kalau ada anak awak contoh itu, idu kon yang polu inyo. Kau hebat anak awak. Ndak apa tanya awak dapat inyo ngaku ada PR. Ikon ndak begitu anak pulang ada PR. Minta tolong mak, minta tolong ya. Angkat guru dia ngonya. Kadang-kadang ndak lo anak kono bongi lo. Nya pelajaran apa do matematika? Memang guru matematika kan itu PR. Kono lo guru matematika. Nya manong so sekolah SD 165 memang SD 165 beres. Kono sesodo sekolah. Apa mau jodoh itu? Tadi anak kena omongi Pak, tu guru bilang studi, sudah tu sesodo sekolah tu kono bongi di nyotong rumah. Jika perlu, ndak anak tu menyujur, awak tanya, ada PR nak? Jika perlu awak bertanya. Iko ndak, anaknya bui ada PR, minta tolong, bongi sama ayah. Tak bisa model itu. Apa Pak? Kau ndak pandai itu dan cito. Ayah yang ndak pandai itu. Sebetulnya serang aja lah. Jangan pura pandai salah. Jadi kok gara-gara kaji kok kata Ustaz tolong anak PD. Kami fair. Tu sudah tu antar sekolah yang tidak ada nilai. Supaya pandai lo awak.
Kaum muslimin, kaum muslimat, saudaraku rahimakumullah, mengurus anak sampai lelah. Aso tiap hari nak baca Quran narika. Biarlah sebaris. Biarlah sebaris. Aso masuk waktu salat, naklah salat wa'ang. Nyinyi tu oleh pusat, menyinyi-nyinyi. Sampai bila berhenti salat itu pusat? Sampai nyoboto-boto bisa membuat suara. Apa dia dalil Pak Ustaz? Lelah-lelah model kokoh. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijarah. Hei orang beriman, jaga dirimu dan keluargamu dari api neraka. Kayu bakarnya manusia dan batu. Mesti berlelah-lelah menjaga awak. Kalau tidak, memangnya mengapa Pak Ustaz? Terjadi nanti hal-hal yang tak diinginkan di akhirat. Apa tu? Dengar elok. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Lewat tiranya Ekri. Ang lapal 30 je sebenarnya. Alhamdulillah. Kau nak pesantren berdua-dua kau Saimin kau. Mana so? Lewat tuai cakapnya ya. Jangan kita sampai terjadi nanti di akhirat seperti Allah sebutkan dalam ayat ini. Mengapa dalam ayat ini? Yauma yafirul mar'u min akhi. Hari itu seseorang lari dari saudaranya. Wa ummihi wa abi, lari dari ibu dan ayahnya. Wa sahibatihi wa bani, dia lari dari istri dan anak-anaknya. Kenapa lari? Tokonang be awak waktu di dunia dulu tidak berpeduli. Jadi seakan-akannya menuntui awak di akhirat. Maka awak lari. Dan memang begitu nanti di akhirat, Pak. Makanya ada anak besok begitu nak dimosong di Allah ke nerakanya nak amurah. Kecuali, oh ya masuk je samuinya. Masuk neraka dia ni Allah. Ya, tak bisa dia Allah. Dan kau masuk neraka dia, oh ya, dia tak peduli. Jadi percaya, masuk dia, masuk lo ya dia. Di akhirat tu urus di masing-masing. Makanya awak lari. Di apa lari? Nyodalu di dunia indak peduli. Di akhirat, bini menuntui, anak menuntui. Yang lebih bahaya apabila di akhirat, yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yauma izin bibani. Yang lebih bahaya le apa kata awak kepada Allah di akhirat, kau bini dia ya Allah campang ke neraka sebagai tebusan asal dan selamat. Dibalik lo di bini awak keloki dia ya Allah campangnya ke neraka sebagai tebusan bagi dia asal dan masuk surga. Lah ya mu awak contoh itu sudah di akhirat botong kau di hadapan Allah. Ke anak dan ya Allah masuk ke neraka sebagai tebusan asal dan ke surga. Nauzubillah. Dia apa contoh itu? Ndak amu dulu berponek-ponek mengurus anak di dunia. Jadi bukan berarti bayinya 1 juta sebulan, antarnya sekolah. Lo apa tanggungjawab? Tak bisa. Tak bisa. Dipantau tahu. Begitu baliknya koma dipantau. Jangan sangka lah sukses awak kau piti belanja wang sekolah. Sekolah. Tapi tiba di rumahnya nak mengapanya lantak tak bisa. Awak mesti berponek ponek dan kau ampek. Jam apa ialah? Setengah jam leh. Lama. Kau muslimin, kau muslimat yang kau ampek berponek-ponek berjihad di jalan jihad yang ambo masuk di siko jihad ribat. Apa itu jihad ribat? Yang ada perperangan. Siapa contoh? Itulah saudara awak di Palestina. Itulah puncak ponek yang disukai oleh Allah. Itu puncak apa? Awak Pak menengok kain loda ponek.
Orang tu tak berkain. Awak menengok piring loda, ponek, orang tu tak makan. Awak menengok rumah, andam dek banjir, ponek, orang tu rumah goboh. La ilaha illallah. Itu puncak ponek. Anak adonan alun dapet cito tadi mano kini. Anak ndak dapet cito di mano ayama kini. Nya begitu berbunyi senapang wang Israel tumbuk potwi itu, begitu membom Israel celaka itu menyelamatkan di masing-masing dulu. Mako anak atau timbun ya selamat, makonyo yang paling banyak meninggal siapa? Produksi dan anak. Nya begitu ada serangan lari, ndak tembok wang rumah lari, ndak tangkui anak. Mako yang banyak meninggal anak dan kaum perempuan. Nya laki-laki kuih lari. Kehilangan wang rumah, kehilangan anak, kehilangan suami, rumah goboh, itulah puncak ponek, Pak. Awak masih bisa makan bertambuh-tambuh. Tak 3 kali sehari tu. Kadang makan je kojo. Ngunyah je kojo. Orang dua kau tu makan, dah ada kan dimakan. Lain kan dimakan berabui-abui. Nampak dia di TV tu. Lori tu bawa makanan, alun bonci lori tu ada panji. Bukan dek dogi. Tak bisa kompromi dengan pawik le. Orang kau lapar, Pak. Tak bisa le. Lapar kau bisa tahan. Maka orang dek lapar mau membunuh bagai. Ya je, Pak. Kaum muslimin, kaum muslimat, ini puncak capek. Lulih melawan musuh. Itulah. Apa dalil Pak Ustaz? Atau bahasa tu boleh. Apa bunyi ayat? Allah Ta'ala berfirman, Innallaha ishtara minal mu'minin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah yuqatiluna fi sabilillah fayaqatuluna wa yuqatalun. Allah membeli dari orang-orang beriman. Apa yang Allah beli? Jiwa mereka, harta benda mereka. Dengan apa Allah beli? Dengan surga. Barternya surga. Apa dia itu? Yuqatiluna fi sabilillah. Mereka berperang di jalan Allah. Fayuqataluna yuqatalun. Kalau tak membunuh, dibunuh. Mahal harga nyawa mereka. Allah tukar dengan surga. Makanya iko puncak ponek. Apabila mereka mati di medan jihad syahid, apa balasannya? Di akhirat mereka tak merasa huru hara hari kiamat. Latonang ni. Apa balasan Pak Ustaz? Dinikahkan dengan bidadari. Diberi perhiasan dari surga. Begitu meninggal, nampak surga sebagai tempat tinggal mereka. Apa lagi balasan? Tidak disiksa dan ditanya oleh malaikat di dalam kuburannya. Kalau apa so ambo kena tanya sedoa ko. Marabuka. Yang hadir kajian datang salat berjamaah, insyaallah lah so. Tuhanku Allah. Man nabiyuka? Siapa nabimu? Insyaallah lah Muhammad. Wa ma dinuka? Apa agamamu? Islam. Tapi kadang nampak follow, kadang tak. Itu ya nak ku contohnya. Kadang tiba, kadang tak. Macam itu saya jawab, marabuka. Angkat-angkat follow je. Siapa saya ni? Nyokotong dunia hafalan dalam kubur tu dunia amalan. Kalau hafalan tak perlu luak kena saji tu hafal aja elok. Nya ndak dunia hafalan itu dah dunia amalan. Jadi tengah ngangonya, mengangong kata malaikat. Awak tanya ni ngangonyonya, azab. Orang mati syahid tak pernah tanya dia. Apa nak dia bertanya? Kata Rasulullah, cukup pedang yang menebas batang meleher mereka itu sebagai jawaban.
La qalu ususah. La berpisah badan dengan paloh kan tonyon malaikat yang ni bongi tu malaikat nampak dia pawi dan ke kaluannya tu itunya nu nyen orang boleh tapi tu nak ada hadis tu tambah-tambah dia ni. Kaum muslimin, kaum muslimat inilah puncak lelah. Ado le pusat ado lelah beribadah. Itu Allah cinta. Ado le pusat ado lelah menuntut ilmu. Itu ibadah. Ado depa ustaz, ado itulah dia lelah untuk berzikir kepada Allah. Lelah seperti ini ado ganjaran di sisi Allah. Apa itu? Sayang Allah Ta'ala. Nya sayang itu bukan berarti tinggi pangkit. Banyak haroto, ndak itu. Nabi Ayub tu hazab. Nabi Muhammad dua azab. Nyo kok bonci kok sayang Allah Ta'ala wak ke dunia kok sampai nyawa berpisah dengan badan ya Pak ya. Tapi sayang ini maksud adalah itu berpisah nyawa dan badan itulah mulai dalam kuburan sampai menunggu kiamat, sampai hari kiamat, sampai masuk surga. Sayang itu tenan perolun dua. Dia apa itu? Nyoko tu itu main suang-suang le Pak. Tak bisa minta tolong nih. Kalau kini bisa tolong, tapi kalau dalam kubur bisa suang juga nih. Main suang-suang juga nih. Yang kini kok disayang wak di laki awak, adik masih duit awak. Kalau mati ndak sayang je leh. Ndak sayang je leh. Lah mati awak cuba jangan kuburnya sayang kayaknya. Nah, ada cerita. Kubur, apalagi apa kalau meninggal rumah, itu nak ada cerita. Copek kubur tu. Lagi lah nampak lo ganti. Contohnya weh. Kaum muslimin, kaum muslimat yang berbahagia, sayang Allah itu kaum muslimin tidak berbatas. Ado ponyo di dalam ponek. Ponek yang bosabui tadi itulah. Jamaah tamu-tamu Allah berbahagia. Semoga yang sengenek iku ada manfaat. Terutama untuk ambo yang menyampaikan dan semua untuk jamaah. Amin ya rabbal alamin. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.